Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asón Rohingya báiyain bóinain? Acá gorí onará beggín gom asó. Alhamdulillah, onárar duar bóut Allaye more yó aram raikké. Onará fottí sódde Rohingya Digital Studio torfóttu añár ziín Rohingya báiyain bóinain Malaysiar mazé asó, onárálla uggúa bicí useful házot aibó de héndilla uggúa video loi de asé onarár muúntu házir óiyi. Video ibá onottú aijja no lagilé, hailla no lagilé, foóru no lagilé, muúmikká zaiyóre ek din na ek din onottú video ibá lagibó. Yíanolla bóli video ar miss no fán gorí cúru céc foijjonto video ar fúni zaiba, ar nizottú sairé gom lagiyé de gilé saibar fúañti fúañti oinno kissú riyó de asé onará share gorí diba bóli acá gorí. Tóile aijjar video mazé saiyúm de añára ehón zibá sára duniyair mazé corona virus or dabai marer, vaccine marer, héndilla Malaysiar mazé yó marer. Te hás gorí ehón Malaysiar mazé marer de 50 bosóror uoror maincóre de asé tará sibi dóri aró marer. Híyar lamar mazé manúic ziín asé hítara ze ze kúciye marer hítararé yó marer, ar hítara de asé aijjó bola zuri no gorér. Ziín 50 bosóror uoror manúic ziín asé, burá manúic, híinoré de mazé Malaysia agagura clear bábe hítararé vaccine maijjé ói zaibói. Yar baade de asé manúic ek kuttúlota, edecitta ki bedecitta, beggúnore ek kuttúlota vaccine maribó. Vaccine híba mari baade agor dhíkka manúic firi gorí soli faribó, en heré de asé hókumotottú ekkán yar age hóbor barí goijjé de héndilla yó asé. Tóile age fisé vaccine ibá onottú no mara foribó, mottú no mara foribó, honikka no mari táki no faijjum, fottí ekzonottú mara foribó, ar mari faille de bála ór. Vaccine ibá ze mari farer hítalla tó bála óra. Toi vaccine ibá hon hon maincé hondilla hondilla gorí mare hoódde, keén ódde no ódde, yíanor babote next video gán asé onarár muúntu aiccúm. Te Allah sábole aijjar video mazé saiyúm de, vaccine híbar loitte añáráttu age cúrumma daftar gorá foré, register gorá foré. Hoiné? Te register gorí baade hítara añáráre uggúa appointment dibó. Appointment dibó de, tui foila ek mac baade aic, noóile ek hafta baade aic, noóile dui hafta baade aic, folana tarikor mazé aic, etuwa baade aic, en hér de asé añáráre uggúa appointment dibó. Appointment híbar mutafek añára zaiyóre de asé añára injection híba añára mari fariyúm. Tóile hér zaibar agottú añáráttu hámaká fottí ekzonottú age ki gorá foribó? Daftar gorá foribó, register gorá foribó. Yar baade asé hítara añáráre appointment dibó de híbar mutafek zaiyóre añára ki goijjúm de? Vaccine maijjúm de. Te héndilla dóite gilé añára daftar hontú goijjúm en hoódde dóite gilé zibá uggúa MySejahtera app asé, onará yar mazé zibá dikóra MySejahtera íbar mazé añára góliyum. Íbar mazé gólile de asé endilla gorí interface show goríbo, endilla gorí interface show gorí dóite gilé ottú yar mazé ziyán close asé, añára close or mazé añára okay diyum. Close or mazé okay di dile endilla gorí kúli aibó. Yar baade yíantu ziyán COVID-19 vaccination ziyán asé, añára yar mazé añára okay diyum. Yar baade mazóttu yar mazé ziyán asé, yíanor mazé añára okay diyum. Yíanor mazé okay di dóite gilé añáráre link híyan de asé ekkuwar hoçé loi zaibói, Chrome browser mazé loi zaibói, yáto Google mazé loi zaibói. Google mazé loi zai baade endilla gorí de asé interface show goríbo, endilla gorí show gorí dóite gilé eçé hítara kissú update ókkol, fottí fottí update ókkol tulí, ín onará fori saité mone fori sai faribá. Ar yar baade añára just ehón añárattú saá foré de daftar gorí diba. Tóile yar mazé zibá daftar sekarang asé, añára íbar mazé okay diyum. Yar mazé okay dile eçé kissú ítarar story ókkol likké onará fori sai faribá, hoiné? Tóile yar baade yíantu nama, tulis nama anda di sini. Mane tuáñr nam ki nam híyan tuáñttú yar mazé diya foribó. Tuáñr card or mazé, passport or mazé, IC r mazé zendilla nam asé, héndilla nam diya foribó yar mazé, hoiné? Yar baade yar mazé umor, tulis umor anda di sini. Mane tuáñr boc hodún de híyan tuñí yar mazé do. 20 bosór, 30 bosór, 40 bosór, 50 bosór, ho bosór óiye de boc híyan tuáñttú yar mazé diya foribó. Hoiné? Yar baade yar mazé hoódde tulis card pengenalan number. Tuáñr card or lombor, tuáñr UNHCR card or lombor, ze uggúa lombor asé, e lombor íba tuáñttú yar mazé diya foribó. Card or lombor óile card or lombor, IC lombor óile IC lombor, passport or lombor óile passport or lombor, híba yar mazé diya foribó. Yar baade yar mazé ar nisottú ar motó hoódde sila sagen card pengenalan number. Tuáñr card or lombor híba tuáñr yar mazé ar motó tuáñr dite hoór, confirm goitté hoór, hoiné? Uoror yíanor mazé tuáñr card or lombor diba, nisor yíanor mazé tuáñr card or lombor diba. Zaga din yíanor mazé card or lombor edit gorí gorí diba de, hoiné? Te yar baade yíantu hoódde tulis number telephone anda di sini, mane tuáñr mobile lombor do yar mazé. Yar baade yar mazé nisottú yíanor mazé hoódde sila sagen number telephone anda. Nisor yíanor mazé tuáñr telephone nombor híbare ar motó do hoór, hoiné? Tóile zaga din yíanor mazé aró ki din de? Mobile nombor, hoiné? Yar baade pilih negeri anda, mane tui hon negerir mazé táko de híyan tuáñre basito hoór. Ar yar mazé okay diyum. Mazé guli yar mazé ottú Kúliyace, Perlis, Penang, Kedah, Perak, Kelantan, Terengganu, Selangor, Pahang, Negeri Sembilan, zedún mani negeri asé beggín eçé kúliyace. Te onora hon negerir mazé táko yían dase onora entú cóos goríyaré onora basiyaré di faribá. Tóile aññí dormán nili zaigói. Yar baade tulis email anda di sini, mani yar mazé tuáñr email do. Yar baade yíantu yar mazé hoódde, adakah anda berminat untuk menerima vaksin COVID-19. Mani vaccine COVID-19 ibá dase, vaccine ibá maribálla buli tui interesting gorór né, tui sewanza gorór né, en hoódde digile. Te tui sewanza interesting goródde digile yar mazé ottú ya hoiyaré diba, ar no de digile yar mazé tidak en hoiyaré diba. Tóile añára ibá daftar gorí de, vaccine ibá maribálla. Te vaccine ibá añára interesting gorí de, sewanza gorí de, óine? Étolla buli no añára daftar gorí de. Añára ibá zodi ki sewanza no goittám, interesting no goittám, añára ibár mazé guli daftar no goittám. Tóile héndilla óile añárattú ki gorí diya foribó? Zibá ya asé, ibár mazé diya foribó. Yar baade yíantu hoódde, adakah anda mempunyai sebarang penyakit. Mani tuáñttu, tuáñr gaar bútore oinno honó kissú honó biyaram ógor ókkol asé né? En hoódde. Tóile asé de óite gele ya hoi diba, nai de óite gele tidak. Mane, yar baade yar mazé hoódde, adakah anda mendaftar dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat sebagai orang kurang upaya OKU. Tóile orang kurang upaya OKU hoóde ó maincóre, ze maincóre tu thénge kambanga, mane leng manúic, buk manúic, añdá manúic, mazur manúic, héndilla manúic híinore dase orang kurang upaya en hoó, barir mazé hoóite sailé OKU endilla gorí ar dase manúic híinore hoó. Tóile tuñí ezzon OKU hísafe, mane, zibá Jabatan Kebajikan Masyarakat asé, híballá ar dase honó ottór mazé tuñí daftar goijjó de héndilla honó asé né en hoódde. Mane tuñí uggúa mazur manúic hísafe tuñí zibá Jabatan Kebajikan Masyarakat zibá asé, híballá ar dase tuñí honó daftar taftar goijjó de héndilla asé né en hoódde. Zodi asé de óite gele ya hoi diba, ar nai de óite gele tidak hoiyaré diba. Mane, yar baade alamat rumah, e zaga dinanor mazé tuáñr alamat diya foribó, mane tuáñr góror thíkana, tuáñr góror karentor fanir bil ziyán aiyér, e híyanor mazé ottú ziyán thíkana asé, e thíkana híyan diba de yar mazé, mane. Tóile yar mazé hoódde sila pilih daerah anda, mane tui hon daerah mazé táko tui híyan tuáñre yar mazé dibálla hoór. Tóile añára yar mazé góliyum, góli baade eçé beggín nili aiccé dekkóniya. Te añára ze daerah mazé táki, daerah híyan añára yar mazé oke diyum, oke dile motto automatic keçe zaiboi, óine? Yar baade yar mazé hoódde sila pilih postcode, añára yar mazé oke diyum, oke di baade kintu postcode, hé zagar postcode zibá asé, postcode híba añára yián tuli aró diyum. Postcode híba no zano de óite gele onora Google or mazé search goille motto automatic postcode, tuñí ze zagar mazé asó, hé zagar postcode híba automatic nili aibó. Yar baade, óine? Yar mazé di. Yar baade añárattú yar mazé diya foribó de, I am not a robot. Yar mazé añárattú engori oke diya foribó. Oke di baade yiántu ziyán hántar asé, hántar yián foóñsai dim. Yián maille mottor óigiyoi, daftar óigiyoi. Yar baade dase añára ki gorí faijjum? Eddur mazé nili zaiyum bái. Yar baade hítara añáráre one call gorí ar añáráre dase ki dibo? Appointment dibo. Buijjó né? Te acá gorí eddur mazé dase onora zibá COVID-19 olla buli zibá injection vaccine marer, vaccine híballa buli hondilla gorí daftar gorór hoódde yiánor dase onora aijjar video báttu cíki faijjó buli añí acá ummid gorír. Ar nize zani faijjó de óite gele onora hámaka hámaka e video bát asé, zedún Malaysiar mazé Rohingya báiyain bóinain ókkol asé, ítarar hañsé, fottí zonor hañsé foóñsai fán gorí onora share gorí diba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.